Ma cosa vuoi da me? Senti che caffè? Io come mi fermo la mattina, penso ad Angela Con un deca non si può andar via Non ci basta Blu per favore In radio c'è un pulcino, in radio c'è un pulcino E il pulcino Pio, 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 e il pulcino Pio Quando la vita si fa dura sai che devi fare? No, non lo voglio sapere Zitto e nuota, nuota e nuota, zitto e nuota, nuota e nuota e noi Che si fa? Nuotiamo, nuotiamo Oh mio Dio, hanno ammazzato Kenny! Brutto bastardo! Per il potere di race Pikachu! Pikachu! Trovi nu, trovi nu, trovi nu Tu fai sempre breccia Se dall'arco scagli una freccia I'm sexy and I know it E la portiamo a casa Ho trovato, ho trovato il vestito Quanto e quattro fatti Noi ci diam da fare Si può rimodernare Permetti che mi presenti? Io sono Tremotino I so pazze Un ciscassato cazzo A me Ma parla strusata Oh, oh, so ruttare l'alfabeto Brr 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 Sei un magnifico compagno di conversazione No, porca miseria Adesso non posso Né scendere né salire Né scendere né salire Né scendere né salire Rimango qua Marti! Devi tornare indietro con me Dove? Indietro nel futuro Voi estamosche Finno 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 Arni